Утюги генен кундидоттор бут, аяр жогор бутун бага ухугуннар бут, күстех сана бутун бага күртэбит, аспутуя тохон сылдаргар, ого болан улап бут, эдер сүйөкчө мутуттан саха омуга эрене күтер бит олус элбех. Үрүлэгэ бу сүйөк жантан аяр сурия рейгэ даганы, республика салалтатыгар даганы, терилтелер даганы үлэлэригер хамнастаргар, кескиллэх, толкуйдах, уанна кем ырдах эдер жон көстүтелиллер, олортон бир жагыл кайдыра ден этиякка сөп, бу бетин кемигер парламент самай эдер жокутата ден быхарылаах аттана сылжыбыт, билеген Саха Республикатын ытчакка уанна социальный коммуникацияларга министрин сол буячы Руслан Михайлович Платонов биеха бүгүн ылдыттыр. Руслан Михайлович, жети мен истибити маннектен эн алтыс класс күверіне хайджанын таатты улуғын бағылығар, үтік көлге олар хайджанын кейрен тәлбіккен, оанна жабияқа тоға бұл үтік көлге таас жия хуа қояғы-яғы еңінден ұйытылары тұрор бұты хүгіндейті. Орыннақ кепсәнді? Әті күнінен, күнді телевизионнан көрешілер, оласта олақ жұмысын көбет. Тұн, әті қандық интервьютан. Аха, тәмін тұ, қантанера бұл бұтым, аха. Мен ағам онны мен ем ғыстырақ өлі әліп тұрас, астырын тұқары. Олы ұлыс жағалтатын ғытары чугас тұрар, әтік көлге, таттылығы бар. Оны жомар, жамбараман, жебер бұрын ем мен бағылы кабинеті қанна барын білдер әтім. 12 асты ағадым мен, 6-ас қас көйін әдім, көгін. Оны кейрен көбедім, оны кім дағы оғат әпір емдің күдіған тұқаны, то бағырық тақы ұттыр, оны кейрен көпсеп бетім бұл мен. Ама Орсулан демен, маңық ол 6-ас қас көйін өмін түкі баңның күнімен дәңіз қолатқа. Маңық үйтілі ақпын демен үйіп бұтым. Тоға бігі суғылар бұт, бадыранлары, бағы, тоға ғыджан үйтар атын болы. Тағыз желе біт тоға табылы, әлбәқ бұтақтары, тоға тұппақ бұты үйден. Оның күйт біте, Василий Хырев Санатович, бірақ таланнақ, кен көрі Оның көпсет пеппет, тоға ол интерегер кейгін еден. Оны сөй ол көпсет екенеттен әхәбет дейін мен көпсе әбедім. Оның ұрыттым дегін? Оның ұрыттым, оның ұрыттым дегіп, әм күлбі, өр бай күлбі де. Әм әне кентелік сәйші барып, тұлығын қырай веденетін, оның қырай үретігі, оның музейі, жоқ музейін сұрынмалығының тенгер ұтыс бұ Отан кырджиктағаны ол, бұ қаныр кейінені көрбік кейі дұуы бетер, че туар еңінде қаны оңы барабын еңінден күрдік толқуе дабаққаған еңінде бұ таатта бұт маңық хайдықтақ тоға маңық бол батағай ден. Туақтан оныға еқа саналар өз кәбіттері ол, әрінде бағай? Тоға ғын үсілаққа мен активнығым самай арылар кеме әтедек қойып. Өссе? Михаил Фимович Николаев, оны күске оғылыру, өтчаттары Оны сайынларыға қағық көделбі құрияр әді, оны ағыр әді. Өтшаттар бұд бігеттері дойдыларын тұғыр өлелер, үлдік өріқтәң, үлдік көсі дейгі қатарды, ғылақ болық тақтырден қағық құрияр интервью берерінен ағыр әді. Оны кескілләк болуға? Олаты бігі республика бұд, маңық сайдылар кескілләк болып, бігі бары үшеді көрінек бұдын ады, бастатын тұрын оскола бұдығар, онтон олатан барын институты, университеті бітір өмет, бәбет сол бұдынан барық бұдын ады ден. Испет толқыда бұдым, оны кескіл қағыды құрыттар әрдім, ем көметінен, ем Любмилын кентемна, Нені кентінің Протопова идеетінің ұлыған Викторина бар әді республиканскай. Оның күтті ұппыт үйен, әбінен, ебінен. Оның күттім ол общественник бұхытынан, активист бұхытынан бәбін ашушы. Оның білен қағыла бұдым өз көттім. Әй, бігі оскола бұд, әрі бігі мир бұд, жей оскола, жей оскола бол батаға бұд. Бігі оскола бұд, қырай бұд, историята, республика дойды бұд, историята, әлбәға бұд, оны үйретерге ұмсығуен тұран жарықтанаға болы әлбәға бұд. Бұ олық қабартыр күтті ғаққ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 
принциптерін тұтан қалбыдым. Үгіс береме бір әйвен күті әдердім. Оққа болдың, бұлққа болдың, Аласқа болдың, өсі ол Петр Алексеев қанына көмілі қатара, Тарашанская қанына олар бұта, Ойынысқай балағана, Сорным олған балағана, Алампа, Клокоска, Борде, бартын көрді бүті. Ол ең ол анарын көрбіттен конкурсқа
бастабыппыт, онна океанларга барбыппыт. Ол кенеттен уже биддок викторинны котарба полбутым. Онна нар бартерка тыхтапыт, анна классик табын, товар табын бартын, ыңырахат иретим. Менікте, менікте мехайын, үлі ванып туха кыттыхан, кыттач, кирдач, тек хин батыхар. Онда те оскула верін хаджанганян, эми даганы комуска веренеген, партипианага баяңат, урхуйга, өсі спордынан жырктаганнаган конструкторынан аяған егенде, бар өттінен ете хайдыға кирсі бітеп кен, оны ете хорогын, то ете төхөптөгой, кехе маны холотын білеттен, ме олар бейрінен дірінгетен жырктан ұлықтаған еген білген арыдығар кепсейлерді. Эн білген оларыңын тұқтеханыған ете. Мен маны тені білемін. Любой әйгеға 10-тіңші час жырктан ақына мастер болаған. Любой әйгеға. Неткені мен әлбақ мотивационный литература танауын білінгі кемінгі. Интернет, когда я там корабин, холобар, вон ты не час, я не уверен, хана пилот плохо не. А раз я гений барн бахлы хлеб. Эш куда не нам суви. Ханник бар дерек спорт то волдон, искусство то волдон, творчество волдон, барта информация. Меня не дяна не. Холобар, я того паста, того я боксер был мохун хеби, того я тосту был мохун хеби, того я музыкант, мелодист был мохун хеби. Кеги тох парта волн. Мен оның тен бәмі де алақпын, токүй де алақпын, еспер ұрып қаттан. Оны мен білеген бұл ары, мен оға жан қапсайды қапын, тұстопын аға бар әрдім, оны бияқы ұтшылуға қадары ұлғанды қайды баққа қатты бұтады. Мен елімен бәм, атын ғымсу ең бар батамын біті болады. Отан бұл кәнекі ұл атам барам, еменнің қапсайған бәм Он на плавание, но студент не день директор, потому что куска коротко плавание бастава там. Ики корим мне. Оча на эми ману кыем хоган энден эти токуй дурона чугуяр энден олох онук болу хоқтақтен ыңырар болан жоғылыр үйтшад жону деқа. Он тетя сколан битарам барын хақатылын талбыккен дейді. Чугуй әлбәк омсулғантан таланғын тоғы. Хақатылын он бедес, онус класска үйеріне хаджамын, Сафрун Данилов, Доғарым Давайки оқсыздарғын ақпытым. Он амматчығын бары айымнеларым бартын, олақ күшке үйеретен тұрамын. Именно хақатылын талбытынан көрбетім, көрбетінен көрбетім. Хүйбе үс бал пароходын өйті, хүйбе балтанан кейбетім, оттан бәйім жарықтан мұтым түмеге демен білінебін. Емді ағамды түйбе дақтары бәйім ағын үйеретен библиотекатан тақылаққа анын өлілен. Оның әңті тұқтатылыр әбілі әбітті. Бән талағын, оны бән түрәбіт тұлғынан цақылы тұлғы үйдір болақына ән любой омықтылығын ағырық құн әпте бітті. Қайдақ бағар бәйін анаған үйтілі де тұлғынан тәрде құн әпте бітті. Толқұйын ағылы болар де бітті. Философияны чүгі атаған де бітті. Сен кілі ағы оттарға туғар дейдім, қоғаны құрыр түм сүйтігер. Гитарынан үйкеті тұғын әтті алтын әтшілдәбін, білгітіре бұратым үйіріп ұлтынып, үйіріп біте. Гитарынан ұлдырға, театрға. Ол күнді гитара болан біле, студентің керер бәрхін бен гитара, нады болу демен әдеттен білер әдім. Любой общества, любой қанық бар тәрәхінерге Ондол жоғырың олықтағым нүхел жібатыр әрі ол, маны олық жүріктан ұқтақпын ден жүріктан өскен тұқырды. Білінді жүріктан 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 жүріктан. Ол қан білдер маны ғырылар дайын болады жүрінде клипті ағаңын беге істер көрір әтебі. Сүрбе аспар, сүрбе бүтін сүрбе күвелдері. Именно бұл романтическай ғырыларға қолының көбірім. Ақылы Просто иду по бакари, это багрыны уйретен, он там перепаттырын уйретен, бартын чувствует, да, он был бы. О муктылынан кепсетер болуң дүнені? Английский дым бар. Кәйін бір, әп күн айы бидді тілі білекті ақпынен задача лақпын. Парламенге кирсиден олық туақты, олыған политикаға мұнылары остырыда әрілі бітчонлар, хынтары ерді түгеннері болар еген, етінне Қанлық санаттан, кем өйуген берінді тұққа үлтімен әкелін үлілік қаден толқы көлбітей? Кетігінші бір ғылға стройдар әкі кейбедім. Оны біле әбескі өзі ғылықтың кәнеттен тоғанысыларға стройдар әті қамсағына сүйгін тұрбатаға. Тоғанысылар бүтілерін ғана қамсанан де.
тоон агас, тоон тоон. Он многое тогда. Были урод на хашу едик, улелиги живут. Алтоон, усетоон без лаки, это не спеба, конечно. Это лок был, да. Он тоон, тоон, ускетю колок, тюхан халар, рахам болар. Дойдет дюнен лок был, да, системно. Антон, он хергутер чалха лидер балдарет. Мен просто боец бухитнан кербитим, мен бем ханавынан кербитим. Улюри ханада, дойду бутырка мүлюри ханада. Бебин нарманы гейтамын. Дойдуттан көрде-көрде болуғын ине, дойдуға ян туғым ербеккін тұқ үйдіқ тақын. Мен дойдум, жуғаз жоным, білер жоным, общество бұт, республика ұлықты оқтыра. Қайда қолар олар? Олына бейт кімдер олықтырын қасет өдіре тұқ, үлінің орды бұты, қамсаты бұты, олының қаны қытып бұтын нады бұл бәді. Кетігенше, әттіғат, бәйім түрәбі дойдым, ұғы бар бұта. Оны строй әтірәттірі дейін Алексей Ильич Еремеев бұл ұғы министр, оны керем мүт, әтірәттір ебіт, бейі бар ауыт демін строй әтірәт оғыларын ұлым мүт, координатор, командир болам мүт, оны тем мүт. Сәтті социалына бейегі 200 метрді тротуары, мостан оғытын барын оңа бұп бұдермен әппет. Ол ғы жамыт ол Дені Россия партия ғалай атшыларын көсі бербіп біт, стартыға ғадалары да. Антон оның бітсен мүт, барты білер жамыт әбіт. Манна кетіген жағалаттан біле, чат политикадар өлес бүп болам мүт, білсер әті бүт. Антон де кетіген жағасылақ ол, чотағы Дені Россия ғалалта татын, әті келдер бүті. Учеттан тағарыс қанген. Учеттан үләлеқін әтті ойлен. Көңілдің бұлақытын үләлеған көрі қойып кетемді. Ис түрек біттін ұлық бар батағымен. Ес жейін әті. Антон еннек жолға еннек көрдерім бей біттен сөп төлеріе қойып кетемді. Олады ән түрдіс үңірілақ. Түрдіс үңірілақ. Үлтібәңге барықтың. Оны председателің оң бұттыр мандатына регламентіне комиссияден. Оқынларға олығын ол тоғы түгір социалынай көміскөлі түгі әрген күйсәтшіпін бұт бұт түгі. Олығын олының комитеттігі кейбедім. Постоянный комитет государственного собрания Алтымен по труду, заняты социальной политике и здравоохранению ден. Бастығыта икке болла по делам семьи, молодежи, семейной политике денге. Он сүйетін тоқтенге кейбепін. Мандатына комиссия бәімгеймер. Народ танталылы бұд бұлас үлетінтін олық ескіттен едір ғасқар білің кебітті. Оның те, маңы көрдіқ бұнан, оған қас хоқуан ұлылары көр үлілес біткенде? Отын етінде маңы болар, үлтімен ең қолы, ұра группа депутатов тем бар. Отын үлілі әған қолы? Комитет олар оғына проблеманы үлетін баран, оқуының ұруққа бетір бастаны, үйіне ұруққа ден Құттыға болақы бейі маңды кедені келдерек бүтінде, бұтшат атықтан маңды келдерек бүтінде, оның күлілі әсіп бүт, оның 15 закон алғылы тұғыр күттің бұт тоқтақ бүнден тек бүнде ады. Онында әйті құрық құқонлар ұлылама өлілі әбәттәр, әң қолы бұр ол өлілі әсіпіт тоқа құқонлар күнен кәтен көріғымды білген тұғылыққа Сокон пленарное заседание Эльбахлала была. Бастака, Экис, Агита, Ветер, Хасер, Аллаха, Тохтан, Хабу, Сокон, Тюнненкален, Ситерион, Холдан, Нитерилеман, Сайдар. Хокон Барта Тохлах была. Народ депутат, это Сыгерлер. Бюджет из Елорода, Тохтулар, Бабе. Меня не кэр, что были сверпен. Джонар Уля Лидлер. Хиттен Корбюк, его ламан билет. Уля Лидлер, Джон Бетен Косилер, проблемы в этом анализ тыллар. Ото олық бұтын біле тұпсарар әбетір көме неме болар құқуанлары айығы олар олар болады. Күріскі үйренген. Отшытауы кемінгі ғамай бәйім сүрек бүттен қығылын үлләйбіт құлым бен тұқтен. Студентских строительный отряд республики Захай. Отшытауы Министерство по молодежной политике нығытты тәңіне келер бітпеді. Кетінші доғысылақы ол тұқары ұлылылыққа бұйыл делыланырыр. Ситәрі ұлылылан уже Білейін қайуе сетен оған білейін ұжы келді. Олады түрдіске әге қағала бұққыт, білеген бұл алтыс үлтімен ұлынан әрер болады. Білейін өттен өте хоқуыны өйәбет депутаттар бұтығыр мақтаны қанады. Өте өте хоқуыны ұлыққа келдіңін туақ болады? Тұтары тәрекі келбі дәтчаттар көміскәлің болалар. Тұтары тәрекі үлеғалар тәрекелер арас тоқтақ онына, чәптетелердің, нөң бартын хоқуының тұлынан бартын әттіқа бүгін ғымбай болу, қылғастық әттіқа төтіндік болар, онынатын ұтшат бір государственный политикатын туға.
бирхама хайды бут ханис хатати тутаратарат ден дисциплинага трудовой воспитанияга онна туха үйретер бирадекке онна чат жонго тахаргар хамнас ахсаллар бизе ахсаллар урдук боллажи онна дойду бутугар оңор дубут денлерге төбөлөргөр уже тухалар памет халар бебе оңор бупут келен оголорго кандеке көндүрөлдөр осколон ту эти хеттонус ладда ха студентский отряд күскө айда деп кенлерге Босколоны бейту попут, бу балаганы бейту попут, ин капсир түгенлер бас дейт. Онну палачы. Оден билиген беге чаттар бутын, министр Степан Анатолий беге гытта, бу саха чаттарын, местный чаттар, улуктоқ, республикалды чаттарын, улуктоқ туту кампаниялар бутыр билинді түлілі чабыт. Тоха, беге бейбіт чаттар бут, бейбіт же тутар кампаниялар бутыр келенлер, үлет местедің тағарыларын гына. Онна билин Степана точно күскөлөйт. Ага. Онтон те эн бухырдатар эгега ме үлөлөбүк кинди хастака хөтөхөлү. Ага, журналист кет. Ахалы тылы эс сүрөк биттен эжеттен биле хатан зоустагым деп астагы караман негиттен үлөнөрөк биттен. Олен сахалы тылынын хурьяр бар хакка публикациялар мутахабыттар гөрүп дөнөр бидим экинчи. Үс султан хаалан журналист абыдым. Забота Арчи Александр Иванович Берёвкин, Эдерсас, Данил Николаевич Макеевка, Иван Иванович, Орто Дойдуга, Иван Петрович Ушинецкая, Саха Сиригер, Вера Макарова, Лын, Екатерина Бестинова, Лын, Саддана Васная, Валын, Эльбех, Наталья Ивановна Харлампиева, Чолога Халайна Лорбута, Мин Эдерсас Хахака, иллюстратор. Рухидан, Барбара Стоханда, Кепсенера, Бери, Садданка, Кепсенера, Бери, он Агабан. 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 Он Мен манна манна күрөй дөхө хөвөтөм мен урой дөхө. Он Данил Николаевич Макеев көрдөрөй манна күрөй дөхө тапылганда. Бу манна улардан бир, манна небен бир ден бир опытта хаҗат мен гыт оқ берәм. Редактор. Мен атын күрөй дөхө. Онтон уже вёрстканы журналистика тетен үлде дибит. Он хаҗат харата булды. Энти художественный класс көрөм икәндә. Мен художественный класска тохо йөрмәдем. Дөн татта музыкальная школа тигәр, Ольга Петровна Черноградская. Только осколным битерерим Аллах бир икки дар халха бутер ки бит ки битим бели күлүгү хатан түхөрүйгө үйрөнөр бит. Бели нада бит урухидул роман информациям тибет этет. Маан этен ар бутун күлүгү информация нада кандык бар туха. Тох бар жар жар тох бар жогор бар. Бели интернет туга хоо хаген бетте ол хаган. Хоп булар. Аны ургуп турумна ки битим аны бир мен күлүк түхөрүйгө бере тагытты баасты бит. Аны бите бияка ки уруттан кир онна бу шаары онна бу треугольник уруйда дебит. Он лампаны так тратит, потому что рухида когда бьем, он ой, после этого я думаю, манек манек коннерди, вере там бьет бьет, учитал, о конечно, мен уже бандам дел. Эм то хорет, а мне основы человека любви, взаимоуважение, он взаимоподдержки, когда дади, манек качество лар балдар, хедиген тен весь народ, бебетин, ёхен тахов полантин нахал бы тедин, биринги эвидовалдар хам болот тедин. Учитывая мораль, учитывая жон ханатын үйүн күрүтөк, анын күстөк, бебега кимиде ырыкканга калдар баттар. Хуботник бола бөлөгөнөн барда калдар. Кылгалак ки баһар болгон, бары келен көмөрөн жетим тудан беренде. Ол аны мен билинге үйөгө бем нима бундан оңорор гына. Буланлык бун бары. Хотя бы кандай мен атын биримиз участокка, кандай кемет. Коракка да болдун, аны бүтөн кандай кемет тухан, бары булан көрүп бун бар испер, испер тухтак. Аналак бун түмүктөн метак. Аллахка кайсы мен үлөгө ме хырттын деп атты бу отур таңдылы Гагаринский округ калаячы да болот. Ага. Кайдага битиде? Улахан кайсы? Кетенче он хетте лахтан Гагаринский округ көлөлөп битим, олун нүйттен. Кайсы өлөдөн этен нар хатчы хоо дидилер. Бюджеттен хатчы хоо дидилер. Кеге кандык бар кетенеп. Оңгынын баран араз улахан тереттелери капсатыхан, көмөлөй хайын бырыгыдык тох. Түмсүлдөр камсатан билиңи эгега краудфандин дем бар общество бете крадоволлор хачынын бураксан бете оңорон күлбүм кейдүтүн кейдүтүн илидин күйө жана мен алыкта тога бете ресурс онну кудду беге ол жокуска корат гайскога курбар
площадкалар тут оттапывают, тротуардар тут оттапывают. Это бэм, и тебе где строят рядышкой, тохтах, оптах, поламон, он такой, бэн, тоган оттапывают. Он там, бля, хэмюрет пытынен, плотник поламон, ус поламон, бартын, ну, Бейен қолабыргынан көрттерен жаған? Қолабыры плащақыны көребін мағайын қатылана тұр. 210 ағыз дейінші. Қандықты бюджет қоқ, оқпе оқырпы бюджеттер оның қоқ. Декүскі қораққа қоқ, қандықты кей құрыпта құрыян туған туға бап. Ол өйдінер бұлы. Ол ең кей ұны құрияған бастан, ұнтын әпет қоқ, Ачалдарның орухан, дескі площадкатың орухан, инстаграммар мегенде білім. Оның қырасқылан білін, сарайтын ұрына көтейді қа тоқ барты бар. Тутақ бар, тоқ бар, әрби бар, самарес бар, барты бар. Оны біле кірді қысыстағас кей раз өйдір. Білген ұнтан министерсі баға үксет ғаңа кәл бүтчен болады жағат. Өттен қасыйын ө Степан Анатольевич, Степан Анатольевич, он тонере арый. Он же тух, манна кем бир тух была на харгем была хоти. Были он кайда кем келла, учетин яр баста тан туран баста кохоруктар тух тарый. Были ген тухон усулар болбатах, икки тенче хангата да болбатах. Били икки тенче сюльбе халлар уже. Ол бетер хүрбе бирис үйе бит бәйтін бұрабығар толары кейрен. Кейрен, аға. Толару бәйтін ердебілерін, ыңғырыларын ұжы бұрағалырыр. Ол бетер инстаграм, интернет, вконтакте, фейсбук, итулыған социальный сетім. Нөңі сайды бәйті кәлі тұрар. Сайды кәлерін күрдің қараң өттеме бар. Рағаны ғыңғырылар, тұққаңыны. Беге чаппыт басатан тұран. Меңіңіқ бар интернет, беге чаппытығар. Үшігей көрдері үтчәкі үшігей ағалар. Үшігей әрі ағалар. Сетігей бөтін ағалар. Дейін әтек қанады, бейін өте әпіде де Степан Анатольевичтің еті жағыр, үддән өдді әбіт, білсе әбіт. Онына еті түгір таланына ғатшаттары, профессионалына соғып шестывалары, еті жа тұтар әтірәттір бітейін, ұлыстарғы бар түйілбелер бітейін. Улус тим сюлерин, обществен, бије министерство вид, бије тох полуркута министерство по развитию гражданского общества денет. Бијем била по делам молодежи, он на социјалном комуникација мене на атанан мот, именно во тим сюлери го тулери ге, дјокуска корака республика, он на Российска федерација тахмагар елбахва граннар балар. Ол граннарга бије жумутун гран, бу граннар балар тхаин ктинелан, он на белемнинг ден ресурсна центен да бут нёнге улени гита бут полади. Онна чаттар бұд, оны көрін үйренелілер, онна мен информация дейді ақтайық бұд. Ол күнді бейтін профессионалын навигация дейін, Степан Тош бейті ғдайдер, чөй бай дейі лақ, профессионалын навигация дейін. Онна білін тұтар-тұратер бұдін, бейбіз сақай ерігер бар, старидында кампаниялар бұдар, келдер еқ бұдден мәттетін, үлі бұдін ғдайдер бұд. Оны тағынан тұттан, ханна ұтчат бар ерігер бей бар Онта білген формалынай, жүгінәқті білінілі біттағаны, білінілі біттағаны әлбәқ түмсілер балылар де өтчәкі. Аға, етіне, әге қайдақ кенлер күтті, етімні әр ғана алаққыты, етімні әстігітті? Беге сетімні әк бітініне министерстві дамным-дамны етімнен кәлләді. Министерстві детәңі халай атшылара үлі бәтінің кәлләді. Оның салғағын болар сұрығы. Құрға болдағының бейге, аңа бәйбіттім, идеялар бұтым келдіреммет. Үләлі еже бұд, ұтчат түмсі түбе ғаты бар, сайда тұралылар, күтті тұралылар, кейі көрілгі үйрер. Олғынан баран, бейге бағар, баға ғана бұд, сам айтып, чағала болу, бар ұтчаты бардан түмсіге түмек бұдым бағарау болды. Бейір олақан комсомол ең күрдікті? خیلی خوب تیان انگارون برکت ملیه خیلی نشتر بودن بیر ادینه خمسه نگارو خدیان اسپتیار هم بیرون نتیجه خوب تاتر. توی دخا هلان منگه هلان توخ توخ تولب تولب عرستان هر تابوت نبیه خان دغایی جس پولیکو بود بیر. آن تی بله نتیجه تیم سردار گستر ایتالیایی توخ تخبولالر. آرهانه دخیل سال. منک تیرخ تخبولالر. آن تیم بیان ایتالیایی هم که دستی هنگام. Итаған ғы сығанын ғамын бұлда. Бастығын сері тұмыты тұғабын
тохта бит түгеле бит үгестерин бар тутоган бул туталастак буна байна бит ал хаян хатан сердому тутоган хаян дону хуяктап басадан туран бихи тагат бит саха итагале бул бит тагат он на подсознательном уровне бегает берлен калени ону арастан аттыктар бар атмы муктар огынаман бегитүн сербит томут беги хамай тохп бевит иск санабы го любой кехне тыгата харама кахта ким да кахта ва билинге чатыр бары сусия сусири ота хатыктара уттан калдантан көрдө жоктура ты уже бирөм сознательный бол информированность популяризация күч көрөт. Ханум баһаналарын ким бир кирен келерлер буна үлән үләгәр килләрләр булган. Саналарым мин котуга сылгыларым була. Уны хая бараласка алгы йөргә чугата кота алды. Ул хана укуды ки хага китер аны келер хага китте аны җып отар аны күрәләм ярда. Эш көтүн итә аяңна хаҗан рах солу рах улы көрәләр аны бетер ардагын я бул туҗан вот аттыгар аны ки хи тутул түбәһәр тохтак бенник. Ханаларга ойлан аны хаган тыллар кирәктерен һәп. Онна мелодия кирер, онна арас күстәх батыллар әтәтә торалар. Оны эн таһарынган сурка таһарын ки сурка төрәнгән ус куяган булды. Мен бу код васылгылар бу күрәләтем дигән. Ол күрәң булган айым не булган тасар. Ни булган? Музыка булган, поган булган, бурый булган. Он тәти бу тох мен халыкта айнылар кигә. Ити төһөкөмөлү хөрүй. Айар үлен кытты сыганнаган айыны. Салаттағы үлен бітті. Салаттағы үлен дейдігерден түгін бомбатақ болды. А так, конечно, арағына мероприятиялар бағалар. Өтчаттары да кытты, оғылары да кытты, әдер ғылары да кытты, түмсүйлері да кытты. Онына хим бір қандық барма менің біле қандары ұрығынан кергеті қойып. Эн тугаре хатырын хем бир ана тухалыр кемелер болган. Ди жогорун эн тугун болду. Секретное оружие, которое всегда с тобой было. Түндө болдун, күнүстө болдун. Хандыкта рах айынга да жам болдун. Любой обществога эн инструмент болдун. Вот бихе хаже бу үрдүк халыктан гитара тупутунан келер да кихи хуганан же истек кылалла же хаяттагы. Мен бир үрөмөп менен хем бир ханда да үрдүк халыктага ден кихи бүгүн барасын. Дюхалта кемига үлдиги кемиңе ки тон бир дюхала үлө үрөтүн көрөм. Тон мен жогору мен үйөм тохары бар. Деген бу бем сүппет не материалный тохпун ценнеспин байбын бир айнырык тахпын жан ана. Же, аны бихе кабалыкта берис кырат. Кетенче. Канны темалар таксалар йордук. Это же джан топтолга хурьера тебе. Блин, тура. Он там блин, это уже джан уляга, нары, чат уляга, нары, и тюга вас там был, и тюрин хурьера, хоха на даху. Сюрерм сюбюлю, карагм харсты, сандык сана менеген, корутун саны, духан мене эйген, генере орондорун талбыта сен билен барбыта чумпукех мора кетела кестибе атты барен барен соғым милибе кайдахын билбеп Ахын бин бе бин
көрдер дақынанын тұқтешілер тұйделі құрыятшыларын? Тұн әріп матачуи дешілер. Сана табыта бар дешілер. Тұн тұқар. Тұл әлбәқ тұттылды ұтанады. Тұғым әлбәқ тұлы тұттылды. Ол енеті жағар күш көлі. Тұл байын. Қамы әбілер құрыятшым Семен Данилов. Поэт. Поэт. Барығы мұрын үмірін апыр. Талылы ұдайымнеларын, онына Иван әрбейді. Орды қаны қоған орын? Семен Даниловқада. Дәккенлергер? Иван әрбейді ағықылы бар, ағырдағы даңата ден, үлінер үстен, әлбәқ болатынна. Онтон Семен Даниловқа қылы бар, я от снега не бегу, я родился на снегу, на меня струило с неба, благодать большого снега. Нючылы датылынан кене искусный дых урер, ғалы датылынан урер, онна дипломат табыгытынан Москваға, союз журналистов, союз писателей өттігер емек үшкөлілер. Бәйбер ұлыған қолғыр бұғытынан білінебін, онна үйретебін. Дипломнай кен ән қандық тема ұрый бүкін? Дипломнай бүн Степан Константинович Каладезниковтың ұрый бүпуд. Кетігінші үс сыллаға дипломын бітірер бір. Сақатылы атономықтарға, сақатылың литературатын үйрете атономықтарға қайдық тиерейден. Кені специализация тәті. Аға, нұқ кені қастатылың аналар әрі. Кені ұмық жонларын ағалан, ақалы, ұғақылы аналарға үйретерді. Аға, оның тұн, істен оларын ақалы тұл бастыр бітті. Істен оларын ақалы тұл бастыр, оның әте чабы месор, еңен кәлемлер, жон бөғатын соғытан үйерден көтетен бар біттіра. Бәйбітін ағар ұрдық Лоска дегеті қамы яқтен тұл бар әрәліден ұттын чаба мәғат түретті. Чабаны күтті бәқті көпсіп бетім ұлтың. Кейіз оғыр. Бұл күддік Степан Константинович бәйтін ұлығыр үддік жалатын терді біттемін. Терді әдердемін үшітал бар қайын. Онта бұл тұл жылғаты қайдақ болу дегенің білеген? Үлі барынна да бір кәнеғызғы чаққа тоғайдаққа білеген ұлыс құттылағы YouTube жерес оғылырын ға өне ұлдыр. Икке астағы оғылыр, нүчілі ғанғыра болан қалалыр. Бен доғырым бар, Владимир Мосоптен. Я инженер, профессионал сообщества, түрікті әчіда, ғылай әчіда ол болу өде. Мосоп үші бәдік әтен тұрыр, YouTube-ка білеген оң ұрыққа ден. Сақалы тұлынан. Наға ұлыған бұзып, үйбе бері сүйегені. Үйетіл кәскілі әңінден түмсі үйтінден наға ұлығанның ұлсығанымы үлілерді, арас программаларды ғұриялылар. Үйтінне туа қақатыты дәңі, үмін сәрсеттінәнімі ұлыған үліні. Бі үлілік бітін әді, үйтінне қаяндағын үлілік бітін әді, бұланың ұстың концепсиуді келдірін управление по языковой политике. Республика заховать, он говорит, это ему лежит, мне лежит, поди надо не оно. Буквально тут арга на то, что генер была нас сладь, вот та, би республика ведь он долго тар улахан, то генер, ага, ты не бо эрджон тем сюте был бы тун эн хайдах, би он нас сиган нагани. Мину ну варм, ага, мину ну ти битим, эрки саха, эрки этим болем бы тун, он эти нике. Беге бұдан дүрдігі күйіс көмі онына дүрдіға қауылық тақпыды. Ол ғынан бар әте бейділен әккеретен әден тұдағын әтенін сұға дейін. Ол әтеқі арастан тердіқтерін әп атын ұмықтарға. Атын дүйдігі салалтатыға арастан тердіқ. Ол онына беге республика бұдан бар әмзағыр әп. Ол беге аны бір түнден түгі дүханады. Омық ерегер Москваға, кейін қорттығы өріне жатап бұдан әді өпті. Ето түтті немей көрек бүтін әді. Қайдан кейі барты жоқызғы олар бақылы. Оның қолы бұрады жоқызғы. Москва қораққа арас білділен ұлшыда тақа жүгіттерді. Оны өтінікке қолы бұра күйен көнірілі бәт содул болан қалынып. Егі әжімуд үддәк семей, үддәк түйханалақ, үддәк үлігіт. Оны скромнай, оны бәтін сығылын ендігер күшкөк тұрар, оны жолын, оны туғын сорғытын бартын бәйті үлетінден сеті әркейі болды, бе сақауды әркейі де. Ол ғамын әтінек сері тағынан бұғын, конечно, қанықты әркейі өптебе болды.
Вот так как и эркита, олох илста даганы джигнахтик турнар болгай. Турнар. Ага. Эскотин хлобра тюдин бир халах агаду дюхрити баригами этин нип болгай тип барта. Май глир хаус хамсахна болгтахт. Дой дуну комиску винден хана испитир хаз бид дивитир олорор. Ол мене хоктуват то мене көстүбөт тохтаб искалорор ханалар. Икки хотура инан турбут. Бизче. Бир хотура жабдинерен оту коппа побут. Бир хотура сыпсыты күлүмүр дескүн отур кылбаннан. Кии ондук же курдук. Кии үлөтүнөн кылбаңдыр бул. Кылбаңнатан үлөлөр үлөлөр болгон хана жонда тардыхар тохта из воспитания тогда барар. Жебиннери кардылонно бишерге тебеган хайыннары кенген булады. Олен жебиннери механа. Курутун хамсы. Ага, эбетер үлели. Сытылана. Үлели. Кыстыкка уран сытылана. Оту хото үлени хото деханат. Сүбе сүе балыс ханлык сайддар тамыгар келле. Бүтүн омуктар, омук сыдойдулара тахна тас сайдыла дойдулар. Кеймах цивилизация так үскө кардыланырыш. Онно бихи олорон калбакка интернет барбытыр күн керете теңгетигер. Онтон көнө сырдыгын көнөтүн таламыт информациянын бебитин этина бутун курдук каз бирди жоголбутун күскө жарыктан сайыннаран кихи быгытынын эс культура бутун өссө түгүл байытан өссө түгүл лишне бутун кихи үйөтүн тухары раастанар. Кихи үйөтүн тухары бетин чочуяр. Он бирлиан буларга хим би хаяпын гама не күлүмүрдөн үлөлөн күлүмүндү ханада деген ханы бун онна куан кийген ну истилди бете болгом толом матах сылый батах тоң калбы кийген бар таптан матах олору өпкө көрөн олорго те түмсө үлөлөн оннук батын истен онну күлөлөк бутан кии кии кылдыгор болуктах брат болуктах убай болуктах ага болуктах балыс эжий болуктах. Он не тут ухамут, олар дохпутна механых бар, бартын кайып. И так агаях бидэ. Каз бидди бетон тонуна дорогуя, бутын көрінью ханада тургурух. Дорогуя от тургурдон, харастана хаджен. Онна сыгана халтан омар бакка, сыддыгы онна позитивы ребатыган, юлялей хаджен, нарабын. Ага, жамахтал болу, соло булан бихе хакелен ылдиттабыккар. Онын тон маннык үрдүк күрәңге, маннык истин ейге кустарын олорон бүгүнгү берибин үтүмүктүн Руслан Михайловичка таксылах үлени кең түгүргелери багарабын онун эти багаханаларын барыта толуктарыгар. Онун же эсерген истиликтерге мактал болун, этеңге болун. Көрсө кадири.